Christ, Jesus is different from Christ. Until one say Jesus, needing the Jesus. And the other Christ, and etonis, until Nia send a Christ, Sahana, Jesus, or Bonifra. Until Yaribia, you be a spirit being. Adibiara, Abrabobi, Obiabobia, a spirit being. And Tisana, Coco Banso, Ohia, or so, and Sana Coco Pie in Cusiano. Oh, here so, and I can't Christianity must be very careful. Christianity is not by words, so the gospel is not by words. The kingdom of God is not by words, but by power. We are talking about power. So, spirit being is power. And Jesus said, but ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. Mystery TV. Mystery TV. Adishima my mo bibia kwaba edeba Mystery TV so ebraso yaje gwedie na ensemu a ekotwi kobre man ne de bremu de hamo ewo mabrabo mu sunsumu nsemu amonte ase no eno na yetena ase pensem mu nanu ade twam yesua bibi edefa spirit beings ko any human beings kwan ye fa so a wo mu mienu timi ya nanfo na spirit beings kurampo timi abasa so any nipa etie no yesua na enene ye de part 2 na eba ye pese ye hu ni say enti so spirit beings kura ne mfaso bi woso na afi so asase so ya wo mu we chimato bi wo mu edi enti kura na sasa wo mu ba asase so ni nipa betra ensam dodo na ne yakuruchi egu nkrata so de amame ne ye ne papa e wa ha se ye baba be wura mu maako ne yabisa ansa ne be wie no bia betimi na ne honte ase wo nsam a wo pese wo bisa na no ti kame ho ya papa aye krado na ye nhye ye nkomo no ase. I thought my ailment was medical, but no, until my daughter dragged me to this hospital. Prophet Dr. Abednego's teaching hospital, where they apply Castoplanto technology for treatment. And by Castoplanto, I mean spiritual treatment. So, in all, thank God for Castoplanto technology treatment. That is why I am alive today in one whole piece. Oh, Shisha, I only want to buy your Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576 or 027-897-7215. Yes, money jumo. Papa, ye mo akwa abadeba Mystery TV so. Yeah, everybody ye da wase sabri ebeto safre eja nyankopon ade nyina soto fo onkokro boafo. E da wase so di ka aba abehwe bribiara. Oh, Lord of hosts, King of glory, the Holy One of Israel. Mo amoshe too much na Mystery TV. Onyame asonye kam. Mo amoso mo bahada about the kingdom of God. So you may know the truth, and the truth shall set you free. Onyame enye obia bisade bisanyi nche kwatenten ni obono fo ahihye ye de Yesu da said Easter ye de Onyankopon jano eboye ho ban eka ye ho onkoko boafo ye de say I pray for not the whole world. Yesu also me mbo pa ma wiase now na me mbo pa ma womo a wodi womo a de ama ti womo mu Onyankopon ban ene e bo pa ma wo nka ne de pa bi o to me ko Onyame kai ho
Onyame no nyam embra Onyankopon se de no nyam wo Yesu de no. Amen. Amen. Papa ene ya sabe biem na ye part ne nam. Ampa. Eye mysteries of the spirit being no. Ene ye pese ye se hunu niema ba ko mienu bi. Adofo no bia kuruchi bibia gu nkrata so ene ye bewura mu maako na ye timi ate ase. Eye ahunhum mu nipa ne kra wo mu ne nipa te no wo so mfa so ne se. Mo Amen. Amen. Se obisa se omo so ho fa so ne sen a na che se obisa se wo mo so ho adwuma ne sen because se won ka yen ho a ye ntumi ye hwe what you say nti se ye ka se won ka yen ho a na che se onyame nka yen ho a it is without me you cannot do anything mutie onyame se me onam Jesus so without me mun come mun to me yahwe wani kura oboy ye wani sa woni nyema o yesa spirit be ena se organs a wo ye body hu nyina no huhum bia na de magipadua kro ne ye yes wow ntino yen ka se wo mfa so ne sen wo kan ye ho ye to me yahwe okay amen nanu na papa bi ofre onyame nipa Elisha na nkrofo tata na so ko chi no ko ede no so awurade ma woni mfra na woni fra ana so mo hwe Elisha no o kuro bi so na onu alidi wo ma onu no lidi wo ma wo hwehwe no yo ko si kwan netiko no sa ha mo fa han ko na mudu ho na Elisha onyame nipa no wo amen entino eba ise enkrofo ba Elisha niso ena osre eja medase na Elisha ne enkrofo na nam na enkrofo ni nyina wo nyina usuro na soja fo ebe na military fo ena obia komatu na afede Elisha jira hon kuto evise say not your ways are my ways, neither your thoughts are my thoughts. Ni Elisha who no be who. No say ja me da say you woni na wo hu say ampa wo awurade okayen hu wo bebu woni an woni bebi wo jira ho enye say wada ho. Ogbo ni say soja fo twa mu hu nyina chia. No say hey afede won kuma eto wo ye. Say ni okayen hu no odo so say wiase. Amen. Mo woni or maybe money if right, or maybe money a day, and without the spirit being an infra, an imbie a spirit. The blindness is spirit, eye open is spirit. One wa uwe the casa a spirit. Nasa spirit beings, na then I am Kenya papa na boni a frame. You say, so nyame ambo bonia. A spirit being or no bonnie no bear, ye better who papa. Amen. Until God, son of Yakupont. Mena me bo sum, mena me bo hine, mena me bo papa, mena me bo bonnie. A man and Cassano and you no bo man or boy spirit being okumunipa. And the answer will be dear, na spirit being. Idiwu na baneso entomo so be kwa Junso after 5-7 years 8 years not that so 20-30 years no Junso spirit be no mani pa Junso gu ne ho until that without God you cannot do anything. So without me ni say no for this papa ne bonini na amaye se woni entra na wo frɛ papa bi Mose onyame nipa e bai se onyankopɔn pese ogene manti o se Mose ne amekere no no wa kere ne ameka no aka wo kodu ba bi na ɛhɔ ayɛ sum no se mu nkɔ ansa montwɛn na kanea ne ba mwako Satan so woni kanea bia
ngo ni ho no waso kanea bia endo se kanea ne ba ya ho na kanea ba ndi anadwo no wonya kanea that is shekina endino edu awia so a ne mununku ground nti mununku eyobi otekasa ohuade e spirit being it's papa wo mu dwumadie pa ne sen e wo nipa setene oh so una unnim bi ubi nso unnim ena ono nso no adwuma ebi ana ono ye no kra unnim ena unnim ho mfaso enti na ubisa saa na bebre nso wonim ti ya ye obi na ye frɛ no na ye ne nante na ye ne koba na wo kyerɛkyerɛ ye no ena ye hu senia oti yeah amen and that is God. That when we talk of God and say ahome ento ben kan kyerɛ ano sɛ ade na okasa ahome ano ehia ahome hia aniwa hia aso hia yefro hia nan amen so nan ananti a aso beko nsa beko nti yefro ohia nsa na ode nsa ma na aduane adi nti ni nyina nti no o se nia obo nyina ohun se eye de eye na oye de o shiraso papa say no eye spirit beings yi ene nipa mu no ye pese hu se chimato bi betimi apie baabi ana yo chimato no a ewo mu no se sa na chimato no so obai so oba chimato papa no chire mu se mo oso bonsamba so ede obai se obewia na wakum na wasai enti chimato beba baabi a ono so bai se oba no obechima na wato obai no de sakasaka aba obai no de awarijaya aba awarigu aba enwase oha ono so saa na wobo ono se no nyame no nyam bedadi papa benum so timi ka ne se wo fie na obi a friend se si a mehu wo kromo o se mimi wo fie o enti saa de ne so betimi a spirit beings ni bi na yu ni pedua de ne nam wiase ana amen yo odine ohunu na oye papa na oye boni what you say yo ankrofo a wewu nwasie no enso wo bi ko hunu baabi ne wa ware awo ewo ho eno no obo wura nipa bi mu ana se wono anya honam ne de ba yo spirit being say I am say last week or chilem say spirit is spirit and he that is born of the spirit is spirit he that is born of the flesh is flesh amen and the spirit whom barrier. There's no barrier for a spirit. What to do anymore? Una watum na odo safiatum. But no shin kwai. Say what to mo untumu yo obe uromaba. And this spirit being no shin kwai say obefa onipa kwesi kwame nipedua wadane otumi ye biribiara ope sana wo bo entiro onihu kwai anase hwensi spirit kwai ana wonso woye nia onyankopon pe ye spirit no anema omu ye nyina na ya de papa na obi akowi obi ade anase obi akofo obi yire na okum na ya de papa na ya de boni ose ho ose why na do ja asem kukuso a enhyehe no amen entino se wade da ho na obi abefa na odi ababi bona watumra wo ho unu okuru ho na obi abaje okuru na pai nipa na sumu a wo de second trinity a so yen boni but so okuru na so wapu nipa yes entino then ma okuru spirit no enti spirit la bo wa na mbo awe sa brand amwa o chese wo wi abese tua ho ka ya nche wo ade e beka kire ne do so enti una ade ne so ma no be wi a onim se den ne ma no be wi a na ni ahunhu mienu ne ka bo hu ye sa ade papa ye be se wo ko ofie bi wo no etimi ka ne se wo pese wo nya nipa yi ho kwan a ko fie ko bi se fie
empanifo ne ahonhom e wo fie ho na wo mo so so amakwan ama saa de na ba eno no kura bi wo mu saa yo se eno kas obiara ne ne fie enton efie busua eye spirit being e control dominate e wo fie ho ti ebusua num ebia na ebusua na kokko ware wo mu no woningo onso pengo pa ne zo me ento de den e ba ho den na de ko ebusua num anwa na de be ba sa wo mpenwo de a wo de anwa na be na be fie yeningo ye dia bensu yeningo onso sa ngo ni zo mi na na ope nti de ko fie ho a den na de ko fie ho wo de wo sa ye na e wo de musu amen amen enti so de musu ko na be ha wo mu dia eni ada se wo me stop o ana se wo ba be ye musu no ho ade na wa ma won kwan amen amen ugu so ti ase yeah papa enti bebre wo ho a onim se ababa me kwakọ ware ni papa me kwakọ ware ni sa papa yi ye ware no e se tumi a etifi ho no aware ndi dawo won pe ade papa bia wo ho wo ba wo awo ntafo enye se awo ntafo wo ba wo doctor wo ba minister kama ko an hwepe dia benya president wo yem won so won nananum no so ti sa ade pano ti wo ba no wo ba ko mienu wo ampamo a obebu da wo ambro da eno anse wo yi wa wo de na je se enya esi enya nto enya ntua enam je se na no ye koye mpabo abranti bi a wa bobra wa chinte fi America oware one na yire no nyem ma akola na ide efri ni yem neto so mienu wa kofa oba fofuru so oba le so atwahwe gbam o twahwe gbam ente kola mienu ba kwa yira ba ko ni aware aibasa den na ekoso ba bewu ye be hwe a ne maame saman enso saman a osanyem osaman saman a onyem osaman saman a onyem osaman den ti ne maame we twabra ena branch enu so asi so a wakọ ware ne yire ne nyim 6 months ne yefro na yefni say na ne maame abeyi ne yire no ba no akọhye ne yem na onu so we twabra ti we twabra obeda wo enti ne ese so mfa boy ne nko na wonkunu na boy ne nso eye ne ba berman no person mfa kire ye de enja no enti se wa nkrofo de na wontumi mfa uba no nso ode ne nko na ye nkumu wedia eni na ye bekumu eni ye bekumu no na nyense ne ba no ese ne yem nti okunu akwara nyina esi sesia osamaya osanyem osamai wedia ye mystery this is the mysteries of mysteries onipa wo yo samai no osanyem samai enti obewu no ode ne nana ine wui enti sa first aware no boy no anyeye na said de ekoyi de entimi nyeyi ana ono so na otro will say mini wa me ba berma na ye mfa baye ne fama no ye oberma bu nsam baye ho we amen enti no na je say ni spirit being ojawa maneba amen enti ojawa maneba no efe de ese say onfa de ba ne so mbra ono so person fa chiri nja ne ba because why we nkrofo de asen nkrofo de dia fa wo de bra o person wo de entrance dia ene ye bekumu amen enti boy na bra boy na ba sa till say wa be hu ne ekoso nya enti papa sa spirit beings ne to baby a mutimi ebo wani fra wo eniema bi hu ana se baby a okọ nso di wachi enti etimi fra wani eniema bi hu na okọ na oba nyina wa tro se nya oye bone ne fi obonsam enti spirit being no bi ho a dade e obonsam na spirit being no bi ho a onyame what ya say enti ne obonsam no ono ba so be wia wakum no asa dia so be fra wani ana obebo wani fra obebo wa yire fri o ye tai fi nyama na so kaya na ho to na on kaya
was a no pan on drone 2, a year 2, and you minute 2. Now, after walk of fast 6 abos. Ukukumina. Wow. Papa nti saa sunsumu police ya na di nkrofo achi abribia ese wo mu niema tugu no eno so no esese ya so so na ye wo kwan bia ye betimi abom pa ye yi wo mafiri ho ne ya pepapa e de aka o mpa ya wotumi bo wo mpa ya wotumi bo se ye bom pa ye wo ne hina bom pa ye me bom pa ye kire nyame o nyame ben o hwa hospital be ne o nyame. Say spirit being need ya above one and media my no na spirit beings. You sabo for ofie onyame ana. Ofri nyame. O we hu so ofri. Na de na obere. Say ne eno de wa maye hu ne say wo de e befa wo jamu ansa. Oja bebu. Ansa na. Na wo hwe nso oja na ofam no e onyame na echefam. Say wo so be man so hwa emuro ye so ma. Ati sa so hwe na emuro so e onyame. Nyame ne makwan ma sa so hwe ne ba. Na o hwe no nyame na ma kwan se won fa nkofa satibie no se na me ma hu ne se e abrante a wakọ ware a ne yire nyi se asai second one nso a otwahwe second one ye behwe nso sa oba ne nso no adesu a wode sua no otie esa so no bad luck di na chi nti onchi ama papa sa na member ma bebire nso bad luck di wachi onya ware wo mo mehwe ne nyina obeja wo mu nyina efela spirit no Bukania no kuta truck. Mema papa beba nyo beja wo mu nyina se be bad luck spirit me ni wachi nye papa. Chano na pam sa dom ni nyina. E be pam ade papa nyina fi ho na fi ne de ne ye no mom na wani je. Na baba ade nti na me hu ni se nyame de obo ye bia wo se eye. O se ye yes. Ade na eto de bia na niema we nu nyina be free. You se mu de ne ne munyan ni. Mo spirit me amunyan ni. Papa sa wo kasi ye nyina ye nipa donzo so ye da entamba ye nyina ye nipa. Enti de mimi nyaaya na ye soronko se de wuwu nyaaya no. Yes. Na onim. Onyo ba. Na me yo be ma. Nde epe. Enye pe. Ba ye nyina ye nipa. Ye nyina ye nipa. Obi ye tete na obi ye tete. Ebi ye. Obi so na obi nso. Ebi num so bi ye ntian. Nde ye nyina ye be nya ne pe. Aya abofo no ni nya ne pe. Maybe it's easy for you to get it. Sana obedience so easy for me to get. And the ministry spirit being, and I said before casting America media. And to obey so what the bay yes and inside, honestly, spirit being, by witches and a wizard, all the ghosts, they are all spirit beings. They are all angels, they are all the sons of God. Okay. And to the nti papa se spirit being bi di achia ye betimi a chese me hu se na me put question se spirit being di achi na ye pamwa bi afri ne ho na someone ono ntimi fa ma because ya me hu ne se ye wo ye angel of prosperity or angel of death angel of wealth nti sa bofo ni bi nyina aka ye ho nti se wo bofo na wonya ye na wo spirit being no onye obi o mesika na wo su pesika mprempre na e ya desrede na abebom pa ye na yetimi asasa no ana edi bi ba beka ho amana ona obeko also if any one of you lack of wisdom mo be hia nyansa onko jankopon ho to na so hwe rade chikwan was for be Jabez ne ma me wo no so di yaw ana meboa ana e ba se rade mabre na fe di rade sisamedi otie Jabez no ohui oti se ne ma me wo no obrei no ti so obreba Jabez ni obreba into obre or how amanie ti da bia ni ma me friend na Jabez no okai ni yaw mu no fa de wo ni ba no amen en jabu fa me wo se sa di na che di ni nya what you say wo mudin wo ho bebre te betimi anya kakra esua abofo ni bedodo ni oh say din bebre a wo de tutututu nipa e wa sekire what you say e wa sekire enti no bregu ye ya
obra womo tutu efe yo ebi na beti ako brenya na meche odie enu ni Jabez no sadin brenya no okay yo obra so no nya no entiro brenya obe bra so na wanya ti wanyi sadin no yetumi onya di we to super sa spirit being atos and the idea we bia bebrea sa not just say din cry de to ni powers I see so nyina no our spirit beings say obi din na woda to so na obi eno nti na wotimi fa nipa ne bibia fa ne niema wo ye nyina de ba bebo wura ti sa na usuma wa brabo babaye nti Christ Jesus is different from Christ. Until one say Jesus, needing the Jesus, and the other Christ and etonesu. Until ni send a Christ eteno sahana Jesus obone bra. Until be a Christo, Christ the anointed one. Ni onyankopon de ni tumi na ama no onyankopon ba no ebe wura Yesu. Nti Yesu ne bra bo nyina ye Christo. Amen. Amen. Enti se ebi amofie obi yare kotokro tumi spirit being ende ha. Nti yare bi e obiara e spirit being. Ade biara abrabo bi obi abobia e spirit being. Ena ebi wo ho so a ne wo ho no wo mpe no akoto bi aka ho. Hey, aye double. Oh, se obu ha na wo chiche no ade 10 mo ye nipa 10 no bi enya 4 nkafu obenya bia na ebi benya bia na ebi nya bi nti na je se wo nya bi date na wo nya bi nwaje obi di akoka obi di nti wo ni benya mo nti obo hu so bia ye ye wabuso ni ma nkafu ni sika nyina de na nwaje di ama ba na no sa no ya na busua ne hyada tena se ne yi nipa se nipa we die ahohom ne kire mu onu ne betimi ahwe busua ne yi di ama nana yo sa ne won so wote papa ne senke ba ne sanke o se ye cha ne maako na ka busua no bi etimi nya bi yo se sa no nya me chema obi abaako o che so bia te ebi no nya 10 ebi no nya 8 ebi no nya 5 ebi no nya 6 obi so nya 1 na 1 no amfa ye adwuma so obeje di akomobi to wa okuma ye den wo hwe wo tumi na no wo de baye kuku na so ya to won baye kuku no utumi ji obi eska na de du kuku no wa undi o neso na nkrofo ne bre na sa spirit beings na yes and yes spirit of poverty and the man yes and so ono so na adwuma o ye nya wonya ekwa adwuma na obaye papa abofo nsemi ni spirit beings yi de ya ye kesene ne ewo eye etiefo ni ahwefo so say questions so wode amame no eno na me yi ne maako kire wo mo enti say ni yaba bedru ni say spirit beings bia no ye hu ni say ebi wo busuam ebi wo ehaba bia obefa bia no spirit being no ena ma wo ye ni sese wo ye na say eba ni saade a sa wo kwa akofo ka bibi timi ka kire say emfo sa bibi ne nso e de ba de yes who spirit be edi wachi se ni wotimi so hwe ma afuka bi na akwahwe wontie no sa bre no owe yo sa time no baako beka se fu baako se fu baako se fu se onam na no papa anybody papa anybody di wachi enti dia obetie ni no ene be ya ma enti no oh time aso enti na ye tetefo no ye be kwa bia ye bisa kwa bisa what you say ye bisa e say we no need the spirit beings one wo show wo be ma wo sign but wo ni be kan no wo meye ni be kan no meye say wo semfru na kan ne tai be pai na wo so be ko dia wo be ja kwa ni wako enti wo mo na ye papa ne ye nhye wo ni ema bi ho ye kan ne ba kwa mfo ne ye jai but de anya ne hye wo sa na na yo se ebi ana wo ya ton na bribi hawo enti ya ton na bribi hawo spirit being fufuru by so ba no ba be hawo
To want to am another spirit being. Enti nia odie no se menko. But nia ya ton wa man no se ko into be pian. Wow. Papa sa abofo yi ni ya na ye wo edinsunku bi ededa wo mo so anase sa di ne de yamfa amaw. You say abophobia wodidi na say onipa bia so onidi. Say na human beings obia wodi sa na abophobia wodi. Die ntam bi sa ne sa abofo spirit beings no mo nya nipa. Omunye nipa wodi dia say enya chenchena say omu so benya din ni bi. You say dey ni de ono nyankopon wa to om din da. So bia wo today. Any so na me na born dia obeto dia no today. Oh, Adam, no, or 2 Adam, dear, now 1 2 day. So, Adam. This Adam, Dean, and look at Adam, also crown made in Kani Nama, also to Umdi. They are only Adam 2 day, and they only Yami 2 day. And they only Adam fret, near only Yami fret. And this will need the uncle Yami fret one woman. And the Papa saw a spirit being see. Se sofo bi bompire maw na bia yarefo ye de wakoma sofo sofo na bompire ma wa fe ohu ni se o respond sofo ni timika sa abofo na obeye adwuma na ba osofo na abofo no ye yaresafo no wa bebe sayade sa bre ni mu no spirit of a healing no na e ba be ye no ni mo obofo ko ofre sofo no yo so obofo no ba be sayade so abofo no so na nya abofo no na ye adwuma no Sabofo na ye nyuma bebre na wa sore de. Yo. E wodi nyame akacho mo so mo me. Ye pepepe. Nti se ho ne abonsam dan a efu na beba. Asore dan ni abonsam dan a den na che so abonsam dan osofo no yuso evil spirit a efu abofo be ne beba. Na che sa abofo mo so free bonsam na eba. Yes, wo so mbesa yare. Enti wo mo na fallen na fallen angels na ye wo. Yo wo mo a onyame apamo. We have the difference between the fallen angels. They are the people of Satan. Okay. Fallen angels are the angels of Satan. Woman no is Satan there. With the Satan. But onyame na ebo wo mu nyina including the Satan. Amen. Amen. And this also for no frere say ni angel nemra. Ono ebi anu akwajibi. Ebi anu onimbi. Ebi anu nyame amane bi. Ebi anu wo bi. No nim the spirit being or worship. Only spirit being me so or worship. And the only spirit being or Obu 5, 10, 26. Obe this will be suffer so me angels 40, 80, 90, me will be there. No, Onyaminipa any angel 1 or 2 or no 3 no 4. Now mumu de na ya saying. Me so Onyaminipa any angel because me 1, me 2, me 10, me 20. We will have God. That's the fullness of God, heaven and the earth. And the young guy say, "You will Michael, you will Gabriel, you will 4, you will 7, you will both for 7. We will have the heaven and the earth." So, I saw for any being switching my woman above for no yet, and it's a banner son now almost so some more canon, which you say. One year above for the yet, so on your make one above for the account. And above for no so fallen angels, spirit beings, and so. Woman so above for. Enti ye wonya efi ehan ye woni efi esum. What I say? Enti ono so ba be ye onyame adwuma. Enti so be ye onyame adwuma dia, o se ye onkofo ho a okumu so ye de onim so ye nyame adwuma enti okumu so ka nyame adwuma ho na nka. Na papa na just a wo spirit beings ne dia woni omo ye adwuma na wo gidie wo mu. So mo bua wa kwani asanyine mu. Se na nka be da mame na so. Ana onum se okrofo na mame na so na me na ti. Ani e wodi o ma won saso na o ma na so ya no be ma won saso nipa ba ko na na yese adwuma. Na se onu kwa na o mame na so oni so be mame sa o hu mo ja na me koremba me tin na obi a kutane dia. Ani e wo ne ma wo kasa. Nde de na wo se wo dia 2030. Enti na obi no so obi sa se nya sana che se ye ntimi nkan wo mu. Wo kokai onyame ma. Onyame abofo. Wo kokai. Na wo mom na wo ni mo na kokai.
onyankopɔn abɔfoɔ ɔsoro ne fɛ wokɔkan sɛ wowɔ ni mo wokɔkan na wobɛtumi akan nti ne ɔsɔ ɔkan no ɔyɛ dɛ ɔyɛ ɔtorofo yɛnkan ho na papa sadeɛ ya na dɔm tie wo no obi se mimisa wo sɛ enipadua any spirit beings no wo mutimi hia mu no wo ma wo saa eba na omo be wo no saa kwada no so be spirit being na say nipa seso no no so mo onyame shira Father we thank Holy Ghost take control so he that is born of the spirit is spirit he that is born of the flesh is flesh onipa ni onipa sia wo wo nipa Amen. Amen. The spirit is shema. Wo spirit. Na we na kwa spirit ni nipa. Spirit ni nipa. And say na spirit ni nipa be shia no. As the sons of God no ba ni nipa be shia. One yes spirit. Wo da ni nipa. Nipa. Tell wo nipa. E be a giant anakim akesa tetemfo. O to the number kwa na esi etakurade. Na de wiase wo so. Wiase wo so. Amen. Amen. Would you? And the spirit in you be one wa nipa kindly. Just or than who nipa or than who be no better. No wow. Aliens be aliens they are all part of the spirit beings. Your uncle will be only spirit beings. And one than who nipa physical metamorphosis. They mortify themselves. So that's why we have metamorphosis powers. Amen. Amen. But don't you know? And what the magic nearby. It be straight right. Oh, I do obey yes, say, or the child, and now, oh, my uncle will be also say, now the nature. What's trying now, street being a boura. Until your Obecabia on Tiffy. And this a wood Tiffy be more and answer what sorry. Na said the also for can be an out dear chile was here, best idea. Also for us we had you or to now on the guest in it that or yaw yourself the crowd on tiffy well teacher wow did now we don't need see one at all the spirit being a was on at all when it was said again muti muni muso get to because I was on them o kwa besayaba also suffering your truth so for your papa that would be actually Amen. Amen. Na papa sa ukọ na akwasira nipa ne so a wudu na esi won so ebebo awura. Wan kasa samato. Was wa mortify assassin in down. Or the assassin said to me beings at to me being spirit beings and they take control of the whole church, the whole ground. And they draw you they say the spirit beings assassin chefem. Yeah, the spirit beings yeah baby. And then a biblical to will take a mass, no, the national. Na spirit in the Okasa, I would say Nipa Nekasa, spirit being a casa. Watch it, wassail. And to be said, Yasin and Nahokwa, spirit being Bibri, Wahwa, a Bilmukoto, a Bilmukoji, were yet the mouth. What I said for boys, for girls, or Copejuma, or Bayer spirit being be Amau, near the Wetty. Papa ne on foul join cry ohun obefa we so yes answer on mass obe yejuma obe wiao obe ball fem obe se obibiara oni mu do bibia shanesa obe se no okohu obe ma bi na obe ma no enye se wo anije no wo de akoma papa na ekoyo enso no no yes obe bu bukata because uton wache na benku ewura obu ha ope ewura afo no what I say obe girl obo to koko ewura ba no obe se no benya duane until yes, open on any film. Faso be nyai didi won. Sani ada wo de ndie be for sa sorry wura ba. Na also so be ye wura wura ni. Be ye no aseka. Abani abani sadia na abofo ne nipa setena no eye bibibi o. No so sani abrabo nti abrabo yoku. Edi apere. Sumno kutia high and the highness kutia sum because in your high near the sumning pet and then your sumning years in your high name pet and the summoning soon you are here who high. Yeah. And then in that cabum now may be a brody. Debbie light is so up broadina any equosro any equosro. And a chair and send us and they may do light, you know, within 1 month in us. Hey.
mom. Naturally, say, soon be an issue. Not just a there be, not just a brody, a grabber, a yes, soon, Lady Nassau. Also, can you see, and this Anna Coco Banso, oh, here, or so, and send a cocoa pie in Cusiano, oh, here, or so, and I can't near dear, a Gusua, not switching. Not just will be under the shop, but I Oh, will baby, and to be presumed a bit behind. And there was soon were 2 4. And the spirit means, your woman, warm area and a whoop. You saw Nipa, dear area and an opie quite a juma, and this hour better. And once the anajo no quay juma. Area no other. And the spirit means, woman quiet akuru baby. Into Yankupon aquine, and in the echo, a idea as I say, Obia who say, and ye the Honam the Moja Nenya, into Honam the Moja and so spirit being. And the room or 2 4, so your spirit being. Ah, you more 2 4 no, or no bet Wabawaru. Obewarua, and send a bit Wawaruma, Edimuno, or before Papa so my miss will bush and ibis no, our. And the honor warrior, or cran or cry, or cran or cry, or cran and enyum, no can in you, or can also to the pedunum, and this or can in you not to the pedunum, I never knew. Oh, Bobu near for a putu, who was on him when the cats on him, and so that to my go near man the equal. Meaning will be a 1 young number, so men can also near quay since you near tree. What I say, and a spirit being so a being so a be a po, a be a dria, a be a popo. Everything that we see are spirit beings. Papa said, Obi show was a brave Brenna, ye be no, ye perceive a dear como is in and so. Ye do see a Obi shower. Obecas and someone who can the mood do. One my young who near Sassy a yawa brabo. Now so dear now will come here who they say about Prophet Dr. Bedner with dear word candy, a crojing. Na fire common in see Emma Ashafo. Glory be to God, Holy Ghost, Jesus Christ of Nazareth. Every day that was Wadu Mujaniti. Amen. Amen. What was say? Yesu Christo, Oba Yasea, Oba Bekono. Or catch a swaffle say, 1.1 train that. Holy Ghost, what is that? A spirit being. And without spirit, you cannot do anything. Say, not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord. And the Yamisemu Kobakoka, Unkuku, Obey Jumano Krujino, who has spirit being. The spirit being, Yedi Juman of Holy Spirit, or your power. And you be, or Tiasem, or Casa, or Wadia, or not, or Tretre. What I say? And till the will be Holy Ghost, who take in what we are Ubu. Or no, Onim Fache, Media Chel, Onim. And Onim said that what to pay. Onim said that what boy Jamai. Or your crotch. Oh, your cruji. Ongo did Banku on Yakole on Nifi. And Onim senior before Fakoye, no, also before you. Onim on your body. Because on your hunam no wire body. Yeah. Amen. Amen. But spirit being or your baby or your body. Yeah. Spirit being or your bosom or your body. And to the Odiano and obedient into Biera over to me asayare say, a sum bonny, a spirit being, a say bonny, a the bonny. Just to put the Holy Spirit. Those are bonitia in Yakupa, or the Rachel. Yeah. We are bonitia Yesua, or the Rachel. Now you're bonitia on Kukua. On fine tell. So don't forgive. Don't forgive. Okay, for to the Christianity must be very careful. Christianity is not by words. The gospel is not by words. The kingdom of God is not by words, but by power. We are talking about power. So spirit being is power. And Jesus said, but ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. When he has gone through he gave them power against unclean spirits. That's power past power. A spirit being past spirit being. To cast them out, to heal all manner of sickness. And the sinner, obi yare, otra, or any sickness that comes upon person, it's a spirit being.
And the spirit being, which is stronger, powerful, holy, pure, creator, full of mercy, and blessed Lord of hosts, pray me in thy name. Holy Ghost, take control. Unless you get that spirit being, that power, which surpasses all powers. And the nurse of Ruffle, yeah, Cassatia. Open the Holy Ghost. Who drew? Obey what? Opa, because I'm and family home. But then my Father who art in heaven, he knows the spirit will come to destroy you. Or no, or say both visible and invisible. And those is so near Obekum or Krana, Obekum Nipabiana, Otumekum or Kra. Nemon in Sonia Obekum Nipabiana, Otumekum or Kra. Nemon Sonia Obekum Nipabian, Esekum or Krano. And the Holy Ghost kill both visible and invisible. O communicabian, a sec more crano, and the Holy Ghost, or to make evil spirit. Yeah. And then also, the Before put it to me, oh, to me, that mean my power, no, it can destroy both you and your spirit. Wow. We are talking about power. There's no power but God. Inshallah, Allahu Akbar, and then the Holy Ghost. Be ruling Kudus. Kudus. Yes. Onu metina ni mo bi ni hobio. Amen. Amen. Enti Yesu no na okuta sa Holy Ghost no. Upon all the prophets, upon everything, Jesus is a prophet. Jesus, the Son of Man. Before Christ, your Christ, the Son of God, and your Jesus, the Son of Man. So what what Christ, you know, I say Jesus so. Nti Yesu okuta etinemu ewonesu baby obi okuta Christ, which is the spirit of God, which is the Holy Spirit. What I say? Nti Yesu onye bribia na nkasa o. It is the spirit. Ene mani. No be kabia eoja. Amen. Amen. No no pen na wodi adina man. Nti Yesu no ya open no no so de ma. Amen. Nti Yesu de ma Holy Ghost. About some name evil spirit. And the soft will be compared spirit be an evil spirit. Unfi. Or some will be say, and Holy Ghost, or get to be or people be more, and will alter mu, and will be able to, and an evil spirit. Amen. Amen. And the sender will move Bisano, far 2 years in say, near Emma Yebre, ye one. For lack of knowledge. Why knowledge? For knowledge of God. Till we come to the knowledge of God, say, there's a certain spirit beings. Now spirit beings in our hope. Nipa yem fanye ni de ehum. Onyame na boy nya yehu ene nya yehu. Many we see yehu yehu. And na wo ba ko ho a. Uhunu. And I said that uhunu so osan wo another spirit being. The soul also controlled by another spirit being. And the soul too is a spirit being. Not spirit beings in Uncle. And dealing with that spirit being, a spirit being. Wow. Uber warrior a spirit being. Uber a spirit being. And dealing so maybe how a spirit being. And dealing with the spirit being, there's a spirit being trouble you. Yeah. If you don't see, you don't know what you know a spirit being. What born a spirit being. And to be person how no yaribo a spirit being. Yet to be to Pedro, who could tear baby, who now see near far near the spirit being, as a whole near the 9 Essis. And then we are talking about spirit being, spirit power, and a control, yes, and then my ye bre, ye niji, ye home, ye kone benina, and to be person how be or to look at spirit being, never be a could be already, or did you how? And to fear be able spirit being a be a baby bosom more tiny adenina, and the Holy Ghost is only God. The open of Holy Ghost no your God and Kuma. I don't know. Yaba pan some any DSC no na me jidi yes and some do na and I will sumo was so person be son some na fe wo can de wonim
de fa saa ensemi ho akwanya ne wo honom se comment section no ase ne bomode betwero gu honom na yentimi nhwe emfa masanu ye wo honom a ye de ama aboko se ba ne si esua de a ne esua bibi nso ade afri Mystery TV asuni abre bi atenase aye Mysteries of Mysteries dwumadi sunsumu ehintasem ne adisem a ekoso wo mayi mu ya bra bom ye fie nsensem ne atenase ne ama obi ahu sade niema ekono ye ma wakwankyera obefa so na niema atimi akoyi ade ama ewo fie dwumadi ya ekoso beso ne papa edi nkomo ne number ene dase no bomode na frɛ no na onkyera wakwanya na wo so hu no kwan a obefa so ababepie mu ewo na so ye na watimi aboa wo afen we hia me a mesro so be subscribe ya like ya share video yi edi ama me ma remfi so be bobel ne so se be ya upload bia tomu a obetumi anya bia hye na wanya bi nso atie kama edi ama me jaso hema e na mejeso ha na me de AC makra. I thought my ailment was medical, but no, until my daughter dragged me to this hospital. Prophet Dr. Abednego's Teaching Hospital, where they apply Castoplanto technology for treatment. And by Castoplanto, I mean spiritual treatment. So, in all, thank God for Castoplanto technology treatment. That is why I am alive today in one whole piece. Oh, Shisha, and only one to buy Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576 or 027-897-7215. Yes, Mone Jumo.